la bigolante. Ami, tu verras à Venise, dans la cour du palais ducal, ciselé d'une main exquise, deux puits revêtus de métal. C'est là que, svelte, court vêtue, tout le jour les porteuses d'eau, en découvrant leurs jambes nues, plongent et retirent leurs seaux. Au balcon de la haute loge, malade et dévoré d'ennui, un pâle enfant, le fils du doge, se penche et regarde les puits. Fiévreux, il attend qu'apparaisse une forme au charmant contour, qui sur la margelle se baisse et se relève tour à tour. Enfin, à l'heure accoutumée, pieds nus, chantant un gai refrain, il contemple sa bien-aimée qui vient remplir ses seaux d'airain. Un instant la vie s'afflamme, étincelle dans son regard, puis tout s'éteint. Il perd son âme dès que la jeune fille part, car c'est la jeune bigolante qui prit son cœur sans le vouloir, et la plébéienne insolente ne semble pas même le voir. Sur un lit à colonne torse, qu'abrite un baldaquin doré, le fils du doge gît sans force, le front morne et décoloré. À 15 ans, à l'âge où la vie doit s'épanouir dans sa fleur, où le corps et l'âme ravis devraient ignorer la douleur, la dogaresse consternée consulte et pleure vainement. Son fils dans sa fièvre obstinée se meurt silencieusement. Oh, parle, tu peux tout me dire. As-tu quelque chagrin secret? Va, tout ce que ton cœur désire, tu l'auras, je te le promets. C'est ainsi que la pauvre mère prie et pleure au chevet du lit. L'enfant soulève sa paupière, rougit, soupire et puis pâlit. Il murmure: oh mère chérie, je vais te dire, je voudrais, du balcon de la galerie, voir encore la cour du palais. On le couvre de blanche laine, de molle hermine et d'édredons. Un géant à la peau d'ébène l'emporte comme un nourrisson. Sa mère auprès de lui tremblante dit: rentrons, voici le serein. Non, je veux voir la bigolante remplir ses seaux puis d'airain. Elle vient enfin, belle et fière, sous son noir chapeau friolet, et monte les marches de pierre sans voir les hôtes du palais. C'est assez, mon fils, c'est trop même. Quittons l'air froid de cette cour. Ah, ne vois-tu pas que je l'aime et que je meurs de cet amour? Il s'évanouit. Et surprise arrête la mère un instant. Qu'on m'amène l'enfant qui puise, dit la dogaresse en sortant. Dans la salle d'or constellée, étonnée et l'œil ébloui, la jeune fille est installée près du jeune homme évanoui. Son front morne enfin se soulève, mais quand il voit ses traits chéris, il s'accroît le jouet d'un rêve et referme ses yeux surpris. Puis il les rouvre et, sans rien dire, lentement s'accoude, et soudain, pour voir si vainement il délire, au cher fantôme il tend la main. Oh joie,
Ils sont une main brune, brune mais fine, où le soleil, l'eau des puits, l'air de la lagune ont laissé leur baiser vermeil. Il la prend, l'étreint et la pose, sur son cœur satisfait enfin. Alors de sa paupière close, jaillissent de longs pleurs sans fin. Mon fils, qu'as-tu? Lui dit sa mère. Calme-toi, n'es-tu pas heureux? As-tu quelque autre peine amère? Dis-nous encore ce que tu veux. Je ne veux rien, plus rien au monde, ni même dans l'éternité, rien que cette ivresse profonde que je savoure à son côté. Nous nous marierons, quelle fête, et nous nous aimerons toujours. La jeune fille, stupéfaite, se lève et répond sans détour. En retirant sa main pressée des mains du pâle enfant princier, « Monseigneur, je suis fiancé et j'aime Azou le gondolier. » Il crie. Une sanglante écume monte à ses lèvres dans l'effort. Le cœur brisé par l'amertume, l'enfant s'affaisse et tombe mort. À Saint-Marc, l'église ducale, le fils du doge est enterré. Sa mère, sous la même dalle, a rejoint l'enfant adoré. Souvent auprès du mausolée, on voit dans l'ombre du pilier pleurer une forme voilée. C'est la femme du gondolier. La bigolante est toujours belle, le temps n'a fait que l'effleurer. Mais qu'elle est pâle. Souffre-t-elle? Pourquoi donc vient-elle pleurer? C'est que de la dalle glacée, un appel invincible sort. Toute autre image est effacée. L'enfant a vaincu par la mort. Elle l'aime, et la pauvre femme, désormais blessée à son tour, languit et meurt pour la jeune âme dont elle a dédaigné l'amour.